Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq taq, dèni pvlaqcè nònggùn lushèlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut, 18 ciq kèní 23 ciq vdùng taq kèní íe. Yesu gà lò we, Yesu Kristu gvr yà ngà dang nø yadø íe. Angmè Mari nø Yosep svng dv́nshì bǿì mèpvng, angní shini màshvzøngshì dvgvp, ang nø shànshér pvlàcè taqkèní góngshvng mø̀í we svng døm bǿà. Ang chø̀mpè Yosep nø døngman vsvng í nø, ang svng shvraqchaq màmyǿ rvt mvyø̀ní ang svng gullv́m dvdvm lúngà. Wedø ínìgø, angí yarì dang dvda mò ke, ku vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿ nø, yøpnv́ng taq ang svng dvtv́nshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosep me, nà svng vdv́nshìshaq mè Mari nø, nvchø̀mmè wáshìlv́m lòng dang mèdvtiqshìni, pwalv́m wani ang gúng taq cv̀mré ríò lòng nø, shànshér pvlàcè taqkèní íe. Angí nø angcè tiq pè gv̀r daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Kadø íe wani ang dvcìcèrì svng angmaq mvrà kèní ang íe a lòe. Yarì shvngbe í yà ngì we nø, vkàngpèí kàtutshú pè taqkèní shø̀n yà ngà kà dvhø̄ mò we íe. Wekà nø èyv̀ngnøng, chø̀myo vjø̀ng tiqmè nø góngshvng mø̀í lung nø angcè tiq pè gv̀r daqòe. Ang bø̀ng nø Emanuel tǿ lú ngòe wae. Wekà nø Gvray nøngmaq nvng tiqdø v̄le wa kà íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray angkèní shiqshàn mòngzv̀r we jejú vtòshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.